Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Майрӕмбон кӕронмӕ куы акъул вӕййы, уӕд нӕ фембӕлды рӕстӕг ӕрцӕуы ӕмӕ йӕм фӕтагъд кӕнӕм сымахау. Хорз изӕртыл кӕнӕд. Ӕрвылбоны зилдухӕнтӕн кӕрон скӕнут а изӕр уӕ экранты цур нӕ телеканалимӕ. Ахсджиагдӕр нӕм цы фӕкаст, уыцы цаутыл афӕлгӕсдзыстӕм. Ӕмӕ уал Людӕ мӕнӕ сӕ фыццаг. Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц паддзахадон тырысайы бон. Сӕрмагонд уынаффӕйӕ снысан кодта Уӕрӕсейы президент 1994 азы. Кадджын мадзал бабастой 1995 азы нӕ паддзахад йӕ историон тырыса ногӕй бӕстӕйы нысаныл кӕй банымадта, уыимӕ. Уынаффӕйы мидис та уыд рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ патриотон ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад ӕвзӕрын кӕнын. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсейы тырыса сси, уӕлдай аргъ кӕмӕн ис, йӕ фегад кӕныны тыххӕй уголовон хъуыддаг кӕй тыххӕй байгом кӕнынц, ахӕм паддзахадон нысан. Бӕрӕг дзы дарынц бӕстӕйы истори ӕмӕ культурӕ. Паддзахадон тырыса у цӕрджыты иудзинады нысан. Стыр уӕлахизты рӕстӕгӕй сӕ сӕрмӕ сисынц Уӕрӕсейы алы адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ. Тырыса бӕтты нӕ ивгъуыд, нырыккон заман ӕмӕ нӕ фидӕн. Фыццаг хатт ӕй нӕ дуджы систой 1995 азы дыууын дыккӕгӕм августы Уӕрӕсейы хицауады хӕдзары сӕрмӕ. Конд у урс, ӕрвхуыз ӕмӕ ирд сырх хъуымацы уадздзагӕй. Йӕ нысаниуӕг та ӕмсӕр у Уӕрӕсейы Федерацийы герб ӕмӕ гимнимӕ. Фӕлӕ Юра зын бауырнӕн у, исчи йын йӕ хуызтӕ нӕ зондзӕн, зӕгъгӕ, уый. Мӕн дӕр уый нӕ уырны, иууылдӕр сӕ зондзысты, нӕ зӕрдӕ дарӕм ууыл. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, махӕн та у дарддӕр цӕугӕ нӕ иннӕ хабӕрттӕм. Ӕмӕ нӕм афтӕ кӕсы, сымах дӕр сӕм зӕрдиагӕй кӕй байхъусдзыстут. Афӕдзы кӕронмӕ Цӕгат Ирыстоны ныффидар кӕндзысты паддзахадон ӕвзаджы закъон. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны национ политикӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министр Бӕгъиаты Алан. Ныридӕгӕн бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй закъоны уыдзӕн дыууӕ официалон паддзахадон ӕвзаджы ирон ӕмӕ уырыссаг. Ныртӕккӕ республикӕйы архайы закъонаразӕг куыстадон къорд. Документ фысгӕйӕ каст цӕудзӕн демократийы фӕлгӕты национ культурӕ ӕмӕ ӕвзаджы рӕзтмӕ, йӕ бахъахъхъӕныны фадӕттӕм, стӕй ӕндӕр республикӕты ӕвзаджы тыххӕй закъонтӕм дӕр. Кӕд ӕмӕ Ирыстоны дыууӕ паддзахадон ӕвзаджы уыдзӕн, уӕддӕр иннӕ ӕвзӕгтӕ, диалекттӕ ӕмӕ ныхасыздӕхтытӕй иу дӕр ӕфхӕрд, йе дӕлдзиныггонд не рцӕудзӕн. Уыцы бындуртӕ сты, ӕрӕджы нӕ бӕстӕйы президент ӕвзаджы тыххӕй цы ног федералон закъон ныффидар кодта, уымӕ ввахс. Куыд ивдзӕн не взаджы уавӕр регионалон закъон ныффидар кӕныны фӕстӕ? Закъоны хӕйтты ахсджиагдӕр уыдзӕн, цы уыдзӕн ӕмӕ куыд сахаддзӕн диалекты ӕмӕ ныхасыздӕхтыты рӕзтыл? Уыцы фарстатӕ тыхсын кӕнынц нӕ республикӕйы ӕхсӕнады. Йемӕ ӕппӕт хъуыддӕгтыл дӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм ӕхсӕнадон архайӕг, Аланты Ныхасы координацион советы уӕнг юридикон наукӕты кандидат Цгъойты Тамерланимӕ. Дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Тамерлан, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, куыд юрист, ӕвзаджы рӕзтыл куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, ахӕм адӕймаг, куыд ӕхсӕнадон архайӕг, куыд дӕм кӕсы, закъоны домӕнтӕ фыццагдӕр цы хъахъхъӕндзысты ӕмӕ дзы куыд фӕзындзысты ӕвзагӕн йӕ фӕзилӕнтыл, дӕумӕ гӕсгӕ? Уый зӕгъы хорз. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Ирыстонӕн мӕнӕ цы закъоны кой кӕнӕм, уый у, мӕнӕ кӕй фӕзӕгъынц, цӕлхдур ӕвзагӕн. Афтӕмӕй баззадис. Дӕсмӕ 20 азы бӕрцы Конституцийы рахызтис, мӕ нӕ бон уыцы закъон ныффидар кӕнын не рцыдис абонмӕты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы хатт тынг сразӕнгард кодтой ӕхсӕнад дӕр ӕмӕ депутатты дӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр, ома, дам, афӕдзы кӕронмӕ, дам, фидаргонд ӕрцӕудзӕнис, уый фехъуыстам не ппӕт дӕр. Куы рцӕуа, уӕд уыцы цӕлхдур цыма фӕйнӕрдӕм ахаудзӕни фӕндагӕй, афтӕ мӕм кӕсы мӕнмӕ, куыд юридикон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, афтӕ. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ закъон цыфӕнды хабары мидӕг дӕр у бындурвӕрӕг. Мӕ не взагӕн бындур куы уа, уӕд уӕлӕмӕ амайын ӕнцондӕр уыдзӕнис. Ничи зӕгъы афтӕ, ома ӕвзаг ӕвзаджы закъон, паддзахадон ӕвзаджы закъон ныффидар кӕндзыстӕм ӕмӕ иууылдӕр иннӕ райсом рабаддзысты ӕмӕ иронау дзурын байдайдзысты. Уый, ӕвӕццӕгӕн, рӕдыддзинад у, афтӕ чи хъуыды кӕны, уыдон. Фӕлӕ хӕдзар цӕмӕй амайын райдайа, уӕд дзы бындур нӕ хъӕуы, йемӕ сӕвӕрын хъӕуы. Ма хъыгагӕн, мӕнӕ цы фембӕлд уыди фӕстаг хатт кусӕн къорды, стӕй кусӕн къорды мыггӕгты минӕвӕрттимӕ, уый та ӕндӕр бон. Уыцы фембӕлдты мыггӕгты минӕвӕрттӕ дӕр ма мӕнмӕ дӕр ахӕм фарста ис ма абоны онг кӕд ӕй хъуыды кӕнут, уӕд республикӕйы уыцы сидт рауагътой ирон адӕмы съезд фарон декабры мӕй рацыдис, ма дзы уым уынаффӕты хсӕн уыдис, цӕмӕй закъон ныффидар кӕной. Ӕмӕ змӕлд нӕ уыдис, мӕ мыггӕгты цӕдистӕ райдыдтой фыссын республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ ма ӕндӕр уӕнгтӕм, цӕмӕй уыцы закъоныл кусын байдайой. Мӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг радта уынаффӕ, ӕрбахуыдта парламенты сӕргълӕууӕджы ӕмӕ министры, национ фарстаты министры ма сын уынаффӕ радта, бафӕдзӕхста, ома, дам, бакусут лӕмбынӕг ма уыцы кусӕн къордты уырдыгӕй рацыдис. Ӕмӕ ӕртӕмӕй рагӕпп ласта ӕмӕ адӕм фӕрсын байдыдтой, цӕй цы кусут, зӕгъгӕ. Мӕ уыцы куыстӕн гыццыл мӕмӕ гӕсгӕ йӕ закъон у юридикон документ. Ме йӕ юридикон хабӕрттыл бакусын хъӕуы. Ӕндӕр закъон нӕ равзардзӕнис мӕмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ кусӕн къорды та фылдӕр йӕ нысан, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ йӕ хъуыды ууыл у, ӕмӕ, дам, адӕмимӕ, дам, аныхас кӕнӕм. Бынтон разы нӕ дӕн, адӕмимӕ дӕр ныхас кӕнын хъӕуы. Фӕлӕ адӕм Уанелы съезды уынаффӕ рахастой ирон адӕм. Сӕ ныхас загътой. Хъӕуы нӕ. Уый фӕстӕ ӕрчиссӕдз мыггагӕй фылдӕр ӕхсӕнадон змӕлдтӕ, ӕхсӕнадон бырдтӕ фӕфыстой фыстӕгтӕ. Уыдон дӕр сӕ ныхас загътой, хъӕуы нӕ закъон. Кӕй ма дзы фӕрсӕм, уыдон ӕндӕр адӕмӕй уыдзысты, мӕ гӕсгӕ утӕппӕт мыггӕгтӕ ӕмӕ сӕ фӕстӕ уыцы мыггӕгты фӕстӕ цас ма цас тъымы-тъымаимӕ уыдон куы зӕгъой, мыггагы цӕдисы куы рахӕссой ныхасмӕ, куы зӕгъой, мӕнӕ басидӕм, зӕгъгӕ, мах дӕр иннӕтимӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы адӕм адӕмы хъӕр хъуыст ӕрцыдис. Дарддӕр та йыл хъӕуы кусын. Лӕмбынӕг, лыстӕг, лӕмбынӕг ӕргуыбыр кӕнынмӕ йӕ фыссыны куыст бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй фидар кӕнын. Тамерлан, дӕхӕдӕг дӕхи загъдау, мӕнӕ 30 азы фӕрӕзта мӕнӕ закъонӕй цӕрын, фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг куыд сцырын стӕм ӕмӕ куыд сцырен стӕм, уый не ппӕт дӕр уынӕм. Цӕй мидӕг уыныс уымӕн йӕ аххосӕгтӕ, цӕмӕн афтӕ райдыдтам тагъд кӕнын, уый ӕмбаргӕ бакодтам, нал нын и дарддӕр нӕ уымӕй уӕвӕн ӕви цы у? Нӕ йӕ зӕгъдзынӕн, уый комкоммӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый алы адӕймаг дӕр куыд ӕмбары, афтӕ ӕвӕццӕгӕн, куыд цӕмӕй рацыди, зӕгъгӕ. Фӕлӕ съезды фыццаг хатт нӕ уыди уыцы уынаффӕ. Уый размӕ дӕр ма Цхинвалы цы съезд уыди, уым дӕр ахӕм уынаффӕ рахастой. Хъыгагӕн, уӕддӕр не сӕвзӕрд уыцы закъоны проект. 11 азы размӕ дӕр 2014 азы хицауад бахаста уыцы проект парламентмӕ, фӕлӕ парламент фӕстӕмӕ рарвыста. Бакусут там ноджыдӕр. Мӕ 11 азы, хъыгагӕн, ничи бакуыста. Афтӕмӕй баззади рохуаты. Ма ныр, ӕвӕццӕгӕн, рӕстӕг рацыди мӕ та фӕрсын райдыдтой адӕм, ай цы, цы байстам, мӕнӕ не взаг зын уавӕры куы и мӕ бонӕй-бонмӕ ӕвзӕрӕй-ӕвзӕрдӕр кӕнӕм. Нӕ цот мӕ нӕ цоты цот иронау нал дзурынц мӕ цы кӕнӕм? Мӕнӕм закъон дӕр куы нӕ. Иунӕг республикӕмӕ баззадыстӕм, Дагестан ничи фӕнымайы. Ӕгӕр бирӕ ӕвзӕгтӕ сынимӕ сын уыдонӕн бынтон зын уавӕр и. Фӕлӕ иннӕ республикӕтӕ алкуыдӕр ахӕм закъон ис рагӕй дӕр. Ӕмӕ дзы архайынц, пайда дзы кӕнынц. Йер махмӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыцы закъон хъуамӕ равзара ӕмӕ дзы иу сӕйраг фарста уыдис уӕддӕр, ӕмӕ ӕртӕккӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн уыдзӕни, диалектты фарста цы уыдис, уый. Ӕмӕ уый дӕр ахахх кӕнӕн ис. Нӕ размӕ цы фӕлтӕр уыди, Конституци чи фидар кодтой, уыдоныл бакуыстой. Мӕ исти афтӕ куы зӕгъа, уыдонӕн цондӕр уыди махӕй, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, раст нӕ уыдзӕнис. Уыдон дӕр бирӕ тох кодтой, куыд ӕй ныффыссӕм Конституци. Конституци фыст у уырыссагау, иронау ӕмӕ дыгуронау. Науӕдз промазы. Ӕмӕ куы йӕ фыстой уыцы формулировкӕтӕ, лыстӕг хабӕрттӕ сты, уӕд ыл иумӕ дыууӕ бон нӕ фӕхъуыды кодтой, куыд ӕй ныффыстой фынддӕсӕм статьяйы. Ме ныффыстой. Мӕ иу дӕсмӕ дыууиссӕдз азы, дӕсмӕ ссӕдз азы цӕрӕм уыцы Конституцийӕ. Мӕ мӕ иу разы стӕм йемӕ. Нӕ баивтам. Нырӕй ӕндӕрхуызӕн куы райдайӕм хъуыды кӕнын, уӕд та нӕ, ӕвӕццӕгӕн, иу иу уыйас ма нӕ бахъӕудзӕнис, цӕмӕй закъон ныффидар кӕнӕм. Мӕ мӕнӕн комкоммӕ мӕхи хъуыды афтӕ у, мӕ мӕнӕ Конституци куыддӕриддӕр фысти, афтӕ йӕ закъон дӕр ныффыссӕм. Кӕннод дӕр та Конституци комкоммӕ закъон у йӕхӕдӕг дӕр, сӕйраг закъон у республикӕйӕн. Мӕ уым цы фыст и, уый комкоммӕ хъуамӕ ӕххӕст кӕна. Закъоны та дарддӕр парахат кӕндзӕнис уыцы хъуыды Конституцийы кӕй ныффидар кодтой нӕ раздӕр фӕлтӕр юристтӕ ӕмӕ депутаттӕ, уый. Ахӕм хъуыды мӕм и. Ӕндӕр дзы ног, ногӕй, цы, ногӕй дыууӕрдыгӕй куы райдайӕм, мах афтӕ фӕнды, уый та афтӕ фӕнды, уыдон та афтӕ фӕнды мӕ фӕндонӕй дзы ницы рауайдзӕн бынтон. Гыццыл хъуамӕ кӕрӕдзимӕ хъусӕм ӕмӕ адӕмы хъӕр дӕр ӕмбарӕм ӕмӕ гыццыл фидӕнмӕ кӕсӕм. Уыцы цӕлхдур нӕ айсын хъӕуы закъоны фӕндагӕй. Тамерлан, афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ куыстадон къорд ныртӕккӕ кусынц, архайынц текст ныффыссыныл дӕр куыст цӕуы, нӕ? Йӕ бӕллӕх тексты фыссыныл мӕхӕдӕг ӕй фарстон Русланы, Бзарты Руслан дӕр ӕмӕ кусӕн къорды цы уӕнгтӕ айразмӕ ӕрбахуыдтой, дыккаг заседани куы уыд, мӕ мӕ фарстон исты-иу кусы, мӕ дзы министрадӕй дӕр уыдис хӕдивӕг ӕмӕ сӕйраг аппаратӕй, сӕргълӕууӕджы аппараты дӕлбар чи уыцы юристты къорды сӕргълӕуӕг барады хицау. Мӕ иу дӕр зӕгъын, мах дам нӕ кусӕм, мӕ дам мах дӕр нӕ кусӕм, мӕ зӕгъын, уӕдӕ уый куыд у? Кӕд уый ничи кусы, уӕд адӕмимӕ куы мбӕлат ныхас кӕнынмӕ, уӕд цӕуыл ныхас кӕнат, уый цы уыдзӕнис? Куы рбацӕуат мӕ, мӕ бафарстой, мӕ цӕй кой кӕнут, бавдисут ма мын, уӕд кӕдӕм цӕут? Мӕ О, загътой, фӕлӕ айразмӕ мыггӕгты мыггӕгты минӕвӕрттимӕ фембӕлды дӕр та уыцы фарста ногӕй ссимӕ та дзуапп нымайы. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзуапп уыдзӕнис, уымӕн ӕмӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕг уынаффӕ куы рахӕссы, куы фӕзӕгъы, куы бафӕдзӕхсы, уый скӕнын хъӕуы, уӕд ӕй мӕнмӕ гӕсгӕ кӕнын хъӕуы. Ӕндӕр гӕнӕн нӕ вӕййы. Мод афтӕ нӕ уайы, ма фӕзы кромы рӕстӕг бирӕ дӕр нал и. Мон не сцӕттӕ уыдзӕн. Нӕ дын ӕй зӕгъын, уымӕн мӕ парламент кусы закъоныл дыууӕ сессимӕ гӕсгӕ. Сессийӕ сессимӕ мӕй цӕуы. Мӕй ӕппын къаддӕр хъӕуы дыууӕ мӕйы, цӕмӕй парламент бакуса. Фӕлӕ ма уымӕй размӕ дӕр ма фыццаг бакаст кӕцы вӕййы закъонӕн, уый ӕддӕмӕ нӕ рахӕссынц, фӕлӕ ма уымӕн дӕр ма мӕй цӕуы. Ма цӕмӕй закъон парламенты уа, ма афтиддӕр парламенты йын фидар кӕной, уый тыххӕй ӕртӕ мӕй хъӕуы. Бынтон цыбырӕй йӕ ничи рахӕсдзӕн. Ӕнцон закъон нӕу. Дӕсмӕ дыууиссӕдз азы йедӕй нӕ фӕбадтис цӕттӕйӕ гӕппӕввонгӕй, цӕмӕй йӕ ӕрбахӕссой ме райсой. Мӕ уый размӕ дӕр ма хицауады бакусын нӕ хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ мӕн дӕр хабӕрттӕ уыдон хицауадӕй цӕуынц. Бюджет хицауадӕй кӕнынц. Ме куыд ныффыссой, уый хъуамӕ Минфин дӕр бакуса, юристтӕ дӕр бакусой, исы фӕзилӕнтӕ. Мӕ кусӕн къордӕн бирӕ рӕстӕг нӕй. Мӕ адӕм дӕр уый тыххӕй фӕрсынц, цы куыст абон цӕуы, цӕуы цӕуы. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ гыццыл лыстӕгдӕр кусын хъӕуы, иумӕ бавналын хъӕуы, дыстӕ бафӕлдахынмӕ бацархайын. Тамерлан, зӕгъ-ма, не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, ацы закъоныл кусгӕйӕ дӕнцӕгӕн кӕй райстам ӕндӕр республикӕты цы закъонтӕ кусынц, уыдон цас ӕмхуызон уыдзысты, цас нын фидауы уыдоны закъон бындурӕн райсын ӕмӕ цӕмӕй хицӕн кӕндзыстӕм? Диссагӕй дзы хицӕнӕй дзы тынг бирӕ ницы и. Уымӕн ӕмӕ мах стӕм хӕдбар, хӕдбар паддзахад не стӕм. Мах стӕм Уӕрӕсейы Федерацийы иу субъект. Ӕмӕ нӕ Уӕрӕсейы Федерацийы закъӕттӕ чи сты? Фыццаг Конституци. Ӕхсай ӕртӕккӕгӕм статья фыссы республикӕтӕн, дам, сӕ бар у сӕхи паддзахадон ӕвзӕгтӕ ныффидар кӕнын. Уыцы статьямӕ йӕ дӕле ис паддзахадон уырыссаг ӕвзаджы фӕдыл закъон, федералон закъон. Уымӕй фӕстӕмӕ ма ис рагон закъон, науӕдз азӕй, кӕд мӕ хъуыды кӕнын, уӕд ӕппӕт Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмы хӕттыты ӕвзӕгты фӕдыл закъон. Уый дӕр ма кусы. Уый фӕстӕ фарон 22 июны хицауад, Уӕрӕсейы Федерацийы хицауад ныффидар кодта ӕвзӕгты бындурты концепци. Ацы аз та майы мӕйы рацыдис указ, Уӕрӕсейы Федерацийы президенты указ. Уый, дӕр, уый та ныффидар кодта йӕ указӕй Уӕрӕсейы паддзахадон ӕвзӕгты бындурты бындурӕй схонӕм. Мӕ уыцы гӕххӕттӕ чи сты, уыдон махӕн кӕнынц арӕнтӕ, цӕмӕй республикӕтӕн сӕ бон уыцы арӕнтӕ йеддӕмӕ ахизын ма уа. Паддзахадон ӕвзӕгтӕ куы фидар кӕнӕм, уӕд. Мӕ нӕ бон уыцы арӕнтӕ ахизӕн не суыдзӕнис. Цыфӕнды куы кӕнӕм, уӕддӕр уыцы релсыты нӕ закъон, федерацийы закъонтӕ ӕвӕрынц, ӕмӕ уыцы релсытыл хъуамӕ цӕуӕм. Фӕлӕ нын абон ахӕм уавӕримӕ рӕуцытӕм вналгӕ дӕр нӕ бакодтам. Цы фадат нын ис закъоны быдыры ныффидар кӕнын уыцы взагы закъон, уый дӕр нӕ бон сӕххӕст кӕнын нӕу. Нӕ кӕнӕм, дӕсмӕ 20 азы нӕ кӕнӕм. Мӕ республикӕтӕ кӕмӕй, кӕмӕй фӕндӕр куы фӕпайда кӕнӕм, йӕ рӕстӕджы сӕм се ппӕтмӕ дӕр кастыстӕм. Суанг ма астӕуккаг Азийы паддзахадты закъӕттӕм дӕр фӕкастыстӕм уӕд. Мӕ дзы цы дзы хорзӕй уыдон ма дзы фӕистам, мӕнӕ уый размӕ закъон уыди. Гыццыл уый дӕр бирӕ хицӕндзинӕдтӕ ӕмӕ дзы змӕлдтӕ нӕ уыдзӕнис алыхуызӕттӕ, уымӕн ӕмӕ иууылдӕр субъекттӕ, республикӕтӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмхуызон бартимӕ сты уыцы хабӕртты. Мӕ дзы нӕ размӕ чи бакуыста, уыдон кӕд бирӕ раздӕр бакуыстой махӕй, фӕлӕ закъон куыд ивта, федералон закъӕттӕ куыд ивтой, уыдон дзы ивддзинӕдтӕ хастой. Мӕ махӕн ногдӕр уыдзӕнис, мӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ бон у цыдӕр ныффыссын гыццыл, куыд ӕй зӕгъон, ногдӕр дзы цы фиппаинӕгтӕ фӕзындис, фӕзилӕнтӕ фӕзындис федералон закъоны, уыдон нӕ бон у ныффыссын, ныффидар кӕнын нӕ закъоны гыццыл раздӕр иннӕ республикӕтӕй. Уӕддӕр уыдон сӕ гыццыл фӕстӕдӕр баййафдзысты, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Хъуамӕ иу ӕмдзу кӕнӕм иууылдӕр Уӕрӕсейы Федерацийы республикӕтӕ чи сты, уыдон. Скӕнын ӕй хъӕуы, сӕххӕст кӕнын ӕй хъӕуы. Адиссагӕй дзы ницы уыдзӕни тынг бирӕ, фӕлӕ ӕнӕуымӕй ӕвзаджы хӕдзар амайын нӕй, бындур у. Ер уӕддӕр Тамерлан, бамбары ма нӕ, зӕгъӕм, уыцы закъон нӕма ис. Мах та закъон хъӕуы, цӕмӕй не взаг рӕза, хъахъхъӕд цӕуа мӕ уӕрӕхдӕр кӕна. Цы нӕ хъыгдары, зӕгъӕм, нырма уал ӕнӕ уыцы закъонӕй не взагы уавӕртӕ хуыздӕр кӕнын? Абон ахӕм уавӕры стӕм, мӕ кӕмдӕр бады кусӕнуаты адӕймаг. Аккаг адӕймаг йӕ куыст кӕны, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Закъоны фарстатӕ дӕр хахх кӕны, мӕ зӕгъы, мӕн уый скӕнӕм, уый дӕр скӕнӕм, ай ӕвзагӕн пайда у, ай нӕ бон у, кӕнӕм. Цалынмӕ уый уым бады, уӕдмӕ куыст цӕуы. Ӕндӕр искуыдӕм ӕй арвыстой, кӕнӕ пенсимӕ ацыди, кӕнӕ искуыдӕм ацыдис, ахӕм дӕнцӕгтӕ иумӕ дыууӕ нӕй. Уый фӕстӕ йӕ фӕдыл чи баззайа, уый куыст нӕ зоны. Уый уыцы хабӕрттӕм уыйас цӕст, ахӕм цӕстӕнгасӕй нӕ кӕсы, мӕ закъон та йӕ нӕ домы. Мӕ фӕзӕгъы, уый ма мӕ закъонмӕ гӕсгӕ мӕ бартӕ не сты, нӕ кӕнын. Ныр парламенты дӕнцӕгӕн ӕрхӕссон, Касаты Батраз куыста, иу дӕр ӕй зонӕм. Рӕстдзинад дӕр кусы, фыссӕг, поэт ма фыста, куыста дзы, ӕз дӕр ма хъуыды кӕнын, мӕ та закъӕттӕ чи уыдысты мӕ радзырдтӕ ма афтӕ депутаттӕн цы хъуыдис, уый та ирон ӕвзагӕй уырыссагмӕ, уырыссагӕй ирон ӕвзагмӕ тӕлмац кодта. Ахӕм функцитӕ йын уыди парламенты аппараты мидӕг. Куыддӕр пенсимӕ ацыдис паддзахадон службӕйы, афтӕ йӕ бӕсты ӕндӕр кӕйдӕр райстой, фӕлӕ уыцы функционал дзы нал и. Уымӕн ӕмӕ закъонмӕ дзы уыцы функционал нӕй. Паддзахадон взаг кӕм хъуамӕ уа, уыцы бынаты нӕй. Мӕ Батраз куы ацыди, уымӕй фӕстӕмӕ тӕлмацгӕнӕг дӕр, дзуапдӕттӕг дӕр ӕвзагыл нал и парламенты. Абонмӕты. Афтӕ дарддӕр. Уый иу дӕнцӕг у. Фӕлӕ ӕвзаг цы нӕ царды ӕвӕццӕгӕн гӕнӕнты мӕ куыстуӕтты ахизы, ахӕм нӕй. Хъуамӕ алкуыдӕр уа. Мӕнӕ дзургӕ кӕм кӕна адӕймаг, уым паддзахадон ӕвзӕгтӕ дыууӕ дӕр хъуамӕ уой. Фӕлӕ абон дзы ирон ӕвзаг куыд паддзахадон ӕвзаг, афтӕ нӕй. Ёй нын фидар кӕндзӕнис, Хуыцау фӕндӕй. Мӕ куы нӕ фидар кӕна ӕмӕ куы нӕ ӕххӕст кӕной, куыд ӕмбӕлы, афтӕ закъонмӕ, уӕд та цы фӕрсын уыдзӕнис? Ме цӕуылнӕ кӕныс? Цӕуылнӕ ӕххӕст кӕныс? Дзуапп ма ратт закъонмӕ гӕсгӕ. Йӕ сӕйраг хъуыды уый у закъонӕн. Фӕрсгӕ дӕ кӕн паддзахад, цӕуылнӕ кӕныс? Тамерлан, мах нӕхи ацы ныхасмӕ куы цӕттӕ кодтам, уӕд нӕ социалон хуызты бавдӕлдыстӕм ӕмӕ адӕмы хсӕн ӕрфарст сарӕзтам. Мӕ сын радтам ахӕм фарста: куыд фӕзындзӕн ирон ӕвзаджы закъон нӕ уый ӕвзаджы рӕзтыл? Нӕ режиссертӕй ныртӕккӕ ракурдзыстӕм, цӕмӕй нын графикӕ равдисой, хъӕлӕстӕ кӕм нӕ республикӕйы цӕрджытӕ кӕм схъӕлӕс кодтой, уый. Табуафсимӕ нӕ йӕ уынӕм. Ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, ӕппындӕр никуыд фӕзындзӕн закъон ирон ӕвзаджы рӕзтыл. Афтӕ ахъуыды кодтой 32%. адӕмы 33%. Дарддӕр фӕзындзӕн ыл ӕрмӕстдӕр хорзӕрдӕм. Афтӕ хъуыды кӕны дзуапдӕтджытӕн сӕ 48%. Эроды ӕппындӕр дзуапп кӕмӕн уыд, уыцы адӕм та сты 2%. Ирамӕй дӕр ӕвӕццӕгӕн хатдзӕг скӕнӕнимӕ адӕм ӕууӕндынц 48% ӕппӕтӕй фылдӕр загътой, о, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, ӕрмӕстдӕр хорзырдӕм фӕзындзӕн ӕвзаджы уавӕрыл. Уыдон сты 48%. Се ппӕт дӕр раст сты. Се ппӕт дӕр раст сты, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ чи нӕ зоны дзуапп, уыдонӕн уыдонӕн йын барӕн ис, уымӕн ӕмӕ ӕвзаг... Тамерлан, уыдон иронау дзурынц? Нӕ йӕ зонын, дзурынц ӕви нӕ, фӕлӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ, закъӕтты се ппӕт дӕр хъуамӕ ма взарой. Закъӕттӕ тынг лыстӕг хабар сты, мӕ се ппӕт дӕр сӕ нӕ фӕзонынц, хъыгагӕн. Фӕлӕ уый афтӕ у, цард афтӕ у. Афтид ӕвзаджы закъон нӕ, фӕлӕ ӕндӕр закъӕттӕ дӕр афтӕ. Мӕ уый тыххӕй 20% чи сты, чи нӕ зонынц, уый диссаг нӕу. Уӕдӕ ӕппындӕр ницы нӕ фӕзындзӕн, зӕгъгӕ, никуыцӕй разындзӕнис ацы закъон. Уыдон дӕр раст сты. Уыдон та цӕмӕ сты раст, уымӕн ӕмӕ нӕхицӕй кӕнгӕ у дарддӕр дӕр. Ӕвзаджы закъон фидаргонд куы рцӕуа, йӕ фӕстӕ ма дзы дӕлзакъон фидар гӕххӕттӕ бирӕ кӕнын хъӕуы. Куыст ма дзы бирӕ и. Ӕвзаджы куыст уӕд райдайдзӕнис. Закъон фидаргонд куы рцӕуа, уӕд. Мӕ куыд ыл бакусдзыстӕм, уымӕ гӕсгӕ. Ме куы нӕ бакусӕм не ппӕт дӕр, уӕд нӕ фӕзындзӕни. Йе чи йӕ зӕрдӕ чи дары, хорзырдӕм зӕгъгӕ рабӕрӕг уыдзӕн куыстыл, закъоны куыстыл, уыдон дӕр раст сты. Уый тыххӕй ма сӕ зӕрдӕ дарынц, ис ма ахӕм адӕм, чи у бакус ахӕм. Ӕртӕхуыз адӕм сты, ӕмӕ иууылдӕр нӕхи сты. Фӕлӕ уӕддӕр мӕн афтӕ зӕгъыс, алыхуызон дзуаппытӕ сын и, алыхуызон хъуыдытӕ сын и, ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, ацы ӕрфарсты бынмӕ цы комментаритӕ вӕййы, уыдонӕй дӕр дыууӕ дих фесты адӕм, ӕмӕ иутӕ афтӕ зӕгъынц, ацы фарстайы ахсджиаг бынат ахуыргӕнджытӕ ахсынц, зӕгъгӕ. Иннӕтӕ зӕгъынц, нӕ ахуыргӕнджытӕ ницы, хъуамӕ сӕйраджыдӕр бинонтӕ дзурой. Ома дзы паддзахадон программӕтӕм афтӕ дарддӕр иу дӕр уый кой не скодта. Иууылдӕр. Зиан иу дӕр ницы рхӕсдзӕн, нӕ? Тамерлан, мӕнӕ Людӕйы раздӕры фарст иу чысыл дарддӕр куы ахӕццӕ кӕнӕм, уӕд практикон ӕгъдауӕй куыд дӕм кӕсы, цӕуыл сахаддзӕн уыцы закъон, уымӕн ӕмӕ дӕнцӕг ӕрхӕсдзыстӕм нӕхицӕй. Мах куы бахъӕуы иронау дзурӕг, уӕд ӕй бон цырагъы рухсмӕ дӕр нӕ бон ссарын нӕ вӕййы. Ӕмӕ нын арӕхдӕр фӕзӕгъынц, нӕй нӕм иронау дзурӕг. Ер цыфӕнды дӕр кӕнут уӕ куысты, ӕмӕ куыдфӕнды, афтӕ уӕ къуырццӕвӕнӕй рацӕут, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕ фӕнды базонын, ныртӕккӕ закъон куы сфидар уа, уӕд ахӕм дзуаппӕн махӕн, куыд журналисттӕн, сӕ бон цы у зӕгъын? Иннӕ бон ницы. Иннӕ бон ницы. Иннӕ бон ницы. Къуырийы фӕстӕ та? Къуырийы фӕстӕ дӕр ницы, фӕлӕ закъоны дӕлейы цы уынаффӕтӕ хъуамӕ хаст ӕрцӕуой, уыдон кӕд ӕрцӕуой хӕстгонд, ӕмӕ уымӕн та уыцы закъоны фӕстӕ фӕрсын уыдзӕнис адӕмы, цӕуылнӕ сӕ фидар кӕнӕм, зӕгъгӕ. Ер алы паддзахадон уӕнг дӕр райсӕм, зӕгъгӕ, уӕд дзы закъонмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уа ахӕм кусджытӕ, кӕцытӕ дыууӕ паддзахадон ӕвзагыл дӕр дзурынц ахӕмтӕ. Фыццаджыдӕр адӕмимӕ чи кусы, уыдон, ӕрбацӕугӕ адӕмимӕ. Сӕ домӕнтимӕ ӕмӕ сӕ фарстатимӕ чи ӕрбацӕуынц, уыцы паддзахадон уӕнгмӕ, къордмӕ, уыдон хъуамӕ дыууӕ ӕвзагыл дӕр дзурой. Уыдон иутӕ. Иннӕтӕ сайтты ма алы хабӕртты куыст чи кӕны, гӕххӕтты куыст чи кӕны, уыдон дӕр. Уымӕн ӕмӕ ӕз иронау куы ныффыссон паддзахадон ӕвзагыл, уӕд мын хъуамӕ дзуапп дӕр иронау радтой. Закъонмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Ме уыцы дзуапп чи дӕтта, уый куы нӕ ӕмбара, цы дзы ныффыстон, уӕд уым цӕмӕ кусы? Се ппӕтӕн дӕр нӕ уыцы хӕс бавӕрын, ома иууылдӕр зонут, зӕгъгӕ, дыууӕ ӕвзаджы дӕр. Афтӕ нӕй, уымӕн ӕмӕ уӕд бартӕ цӕуынц хӕлд, уымӕн ӕмӕ фӕсарӕнтӕй нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕндӕр субъекттӕй исти куы ӕрбалидза Цӕгат Ирыстонмӕ, уӕд йӕ бон хъуамӕ уа паддзахадон службӕмӕ бацӕуын. Мӕ йын йӕ бартӕ уымӕй ӕвзаджы ӕнӕзонгӕ халын нӕ уадзы Конституци, Уӕрӕсейы Федерацийы Конституци, фӕлӕ ахӕм комкоммӕ ахӕм кусӕн бынӕтты номхыгъд хъуамӕ уа республикӕйы, кӕм хъуамӕ зоной дыууӕ паддзахадон ӕвзаджы дӕр. Ӕмӕ уыцы реестр номхыгъд фидаргонд куы рцӕуа, уӕд дӕм ӕй Ратдзыстӕм. Уыдтай мах дӕр хъуамӕ. Ме байгом кӕнут, та дзы равзар, мӕ зӕгъ, мӕнӕ йӕ ардӕм ма рацу. Ды дыууӕ взагӕн мызд исыс. Ме куы сбӕрӕг кӕнӕм, нӕ зоны, уӕд та Нӕ зоны, та йын бынатӕй бафаудӕр кӕндзыстӕм. Мӕ чи уыды, мӕ телеуынадӕй радзурдзыстӕм, мӕ зӕгъдзыстӕм, ай Закъон халы. Махмӕ нӕ коммы ӕвзаг нӕ зоны, дыууӕ ӕвзаджы дӕр нӕ зоны, ӕмӕ йӕ мызд исы. Закъоны хорз хъуыддӕгтӕ иуы мӕ ныр нӕ бон уыдзӕн домын. Домын. Ӕрбацӕут ма иронау радзурут. Хорзырдӕм дӕр фӕзындзӕни. Нӕ цӕрджытӕм? Тамерлан, о, цӕрджытӕм дӕр тӕккӕ ахиздзыстӕм иу фарста ма цӕрджытимӕ сарӕзтам, фӕлӕ ма ахӕм фарст дӕр дӕ бон федералон закъоны кой скодтай, ӕмӕ раджы фидаргонд ӕрцыд уырыссаг ӕвзаг бахъахъхъӕныны тыххӕй закъонны, ӕмӕ ныр йӕ домӕнтӕм гӕсгӕ 2026 азӕй хъуамӕ уӕрӕсейаг фӕлхасгӕнджытӕн алы хъусынгӕнинӕгтӕ, дуканиты, хӕрӕндӕтты ӕмӕ афтӕ дарддӕр фыст цӕуой уырыссаг ӕвзагыл. Йе нгӕс кӕнӕ уымӕ хӕстӕг домӕн, зӕгъӕм, ирон ӕвзаджы бахъахъхъӕныны хъуыддаджы уыдзӕни, фӕзындзӕн кӕнӕ хъуамӕ фӕзына? Кӕмдӕрты фӕзындзӕн, фӕлӕ мӕнӕ рекламӕ кӕй хонӕм, дуканиты цы нӕмттӕ иу дӕттеттыл, уымӕн зындӕр у кӕнӕн. Уымӕн ӕмӕ ӕстӕм федералон закъон ис, ӕмӕ потребительты бартӕ чи хъахъхъӕны, уыцы закъон. Мӕ дзы уым афтӕ фыст ис, ӕмӕ уыцы фыстытӕ хъуамӕ уой паддзахадон уырыссаг ӕвзагыл афтиддӕр. Ӕз йемӕ разы нӕ дӕн. Бынтон афтӕ хъуамӕ ма уа. Уымӕн ӕмӕ республикӕты хъуамӕ уой фыст дыууӕ паддзахадон ӕвзагыл. Фӕлӕ, хъыгагӕн, уым афтӕ фыст ис, ӕмӕ Мӕскуы нӕ разы кӕна ивын. Фыста мӕм кӕддӕр парламенты номӕй, дӕлӕмӕ, ома дзы ныффыссут уыцы закъоны бындуры, цӕмӕй республикӕты дыууӕ паддзахадон, цал паддзахадон ӕвзаги уыцы паддзахадон ӕвзӕгты фыссой. Фӕлӕ нӕ разы кӕнынц нырма уал. Мӕ уымӕн афтиддӕр дуканийы хицау чи у, уый фӕнд хъуамӕ уа, цӕмӕй иронау дӕр дзы фыст ӕрцӕуа. Ӕндӕр гӕнӕн нӕма ис абон. Фӕлӕ мӕнӕ фӕндӕгты фӕндаджы рӕбын цы фыстытӕ вӕййы, хъӕуты нӕмттӕ, дӕтты нӕмттӕ, хӕхты нӕмттӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр цы фыстытӕ вӕййы фӕндаджы рӕбынты, уыдонӕн ис номхыгъд скӕнӕн дыууӕ паддзахадон ӕвзагыл. Уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕ 90 процентмӕ гӕсгӕ цӕттӕ у, уый размӕ кӕддӕр куыстам. Ӕмӕ уый фидаргонд куы рцӕуа, уӕд нӕ фӕндӕгтӕ алыварс хъуамӕ дыууӕ ӕвзагыл фыст ӕрцӕуой иуылдӕр хабӕрттӕ. Мӕнӕ ӕддӕмӕ куы рахизӕм ӕмӕ уынгты нӕмттӕ фыст чи сты, уыдон дӕр баивӕн ис. Уый та уый фӕстӕ закъоны фӕстӕ муниципалитеттӕ чи сты, уыдон бакусой хъуамӕ ӕмӕ сӕ уынаффӕтӕ рахӕссой ӕмӕ сӕ ныффидар кӕной дыууӕ ӕвзагыл. Ӕмӕ сӕ райдайой сабыргай ивын. Тамерлан, баивӕн ис ӕмӕ хъуамӕ баивойӕн Баивӕн ис ӕмӕ хъуамӕ баивойы закъон ис. Хъуамӕ йӕ скӕной. Закъоны куыд фыст уа, уымӕ гӕсгӕ. Уый дӕр бӕрӕг Ӕз ӕй куы фыссин, уӕд ӕй ныффыссин. Ерӕй фендзыстӕм, куыд ӕй ныффысдзысты, уый. Хӕрзӕрӕджы нӕм мӕнӕ филологон наукӕты кандидат ирон ӕвзаджы райрӕзты центр Куыдзойты Анжелӕ уыди эфиры, ӕмӕ уый дӕнцӕгӕн уыцы хъуыддаджы рхаста уӕртӕ Татарстан. Йӕхи цӕстӕй федта, уым ӕртӕ взагыл фыст сты сӕхи взаг, уырыссаг ӕмӕ англисаг ӕвзагыл. Ӕмӕ уыдон дӕр закъоныл ӕнцайынц ӕви сӕ бафӕндыд ӕмӕ сфӕлгонц кодтой сӕ уынгтӕ афтӕ? Татарстан дӕр уыдтӕн, Уфайы дӕр уыдтӕн, Башкири, Якутийы дӕр уыдтӕн, Ижевскы уыдтӕн, республикӕтӕй мын афтӕ Чебоксарты уыдтӕн. Ӕмӕ дзы алкуы дӕр фыст цӕуынц ӕппӕт паддзахадон ӕвзӕгты, кӕмдӕрты ма, мӕнӕ куыд зӕгъыс, афтӕ туристтӕн англисагау. Казани ӕмӕ Якутскы кӕмдӕрты, алкуыдӕр ма. Ермазы Карелийы дӕр уыдтӕн, уым та ранӕй-рӕтты. Кӕмдӕрты хъӕуты-хъӕуты ис, ахӕм хъӕутӕ дзы иууылдӕр бынӕттон ӕвзагыл фыст сты. Иннӕ рӕтты та дзы бынтондӕр нӕй, ну афтӕ иу пълангонд сын не сты уыдонӕн. Дагестаны ницы и, уымӕн ӕмӕ тынг змӕст сты афтид авайраг ӕвзагӕн, цыма мӕм кӕсы, авд диалект ис. Ма мӕнӕ кӕсӕгмӕ балхъар дӕр не сты, куыд ӕмбал, афтӕ конд уыцы фарстатӕ. Фӕлӕ мӕнӕ уыцы республикӕтӕ кӕй ранымадтам, уыдоны рагӕй сты афтӕ. Сын мӕнӕ размӕ тыххӕй ныффыстам, цӕмӕй аэропорты раивой сӕ фыстытӕ. Мӕ сӕ кӕмдӕрты баивтой, мидӕгӕй та ма дзы арӕхдӕр. Фӕлӕ ма дзы баззадис, ивинаг чи сты, уыдон афтид уырыссаг ӕвзагыл, паддзахадон ӕвзагыл фыст кӕй баззадис, уыдон. Кӕмдӕрты та дзы иронау ныффыстой. Фӕлӕ мӕнӕ зӕлтӕ чи цӕуынц, дзургӕ чи кӕны, мегафонӕй куы ӕртӕхы хӕдтӕхӕг, уӕд дӕр Казанмӕ куы бацӕуай ӕмӕ кӕнӕ Уфайы аэропорттӕм куы ртӕхай, уӕд сын уым сӕхи взагыл дӕр радзурынц. Хӕдтӕхӕджы мидӕгӕй куы фӕдзурынц, мӕнӕ зӕгъгӕ фӕтӕхӕм Татарстанмӕ ӕртӕхӕм, уӕддӕр тӕтӕйрагау фӕдзурынц хӕдтӕхӕджы мидӕг. Тӕтӕйраг авиакомпани куы нӕ уа, уӕддӕр. О, баныхас кодтой ма, уыдон дӕр дзурынц, ома паддзахадон взаг уымӕн ӕм махмӕ чи тӕхы, уыдонӕн мӕнӕ уын цӕттӕ, цы хъӕуы дзурын уыдон, уыдон уын ратӕлмац кодтам, ӕмӕ сӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ адӕмӕн дзурут. Чи ртӕхы ӕмӕ махӕй чи тӕхы, уыдонӕн. Мӕ кусынц се взагыл. Ӕрдӕбон зӕрдӕ цӕмӕй кӕмӕй бавӕрдтам, уыцы ӕрфарст ныр та адӕм удыгасӕй табуафси бафарстам сӕ куыд фӕзындзӕн не взагыл ирон ӕвзаджы закъон куы ныффидар уа, уӕд. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый хорз хъуыддаг у, ӕмӕ мӕ афтӕмӕй не взаг парахатдӕр кӕнджини. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, любой закон дзӕбӕхдӕр уыдзӕнис, хъуамӕ мах, мах республикӕйы дзӕбӕх иронау дзурӕм. Ӕз дӕр ууыл тынг хъуыдытӕ фӕкӕнын мӕхӕдӕг, мӕхинымӕр дӕр. Мӕн дӕр фӕнды, цӕмӕн дзӕбӕх дзурон иронау. Зон, цы дын зӕгъон. Хуыздӕр стӕм, ӕвӕццӕгӕн. Адӕм кӕрӕдзийы фылдӕр уарздзысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, закъон тӕрдзинад куы райса, уӕд Ирыстонӕн уыдзӕни пайда. Нӕ фыдӕлтӕ нын ныууагътой рӕсугъд ирон ӕвзаг, мӕ хъуамӕ мах дӕр нӕ кӕстӕртӕн уыцы хорздзинад дарддӕр раттӕм. Кӕд нӕ кӕстӕрты ахуыр кӕнӕм, мӕ хицауад дӕр уыцырдӕм йӕхи раргом кӕна йӕ цӕсгом, уӕд иууылдӕр уыдзӕни хорз. По-моему, махмӕ иу закъон дӕр нӕй. Зонут ӕй уӕхӕдӕг. Уый кӕн цалырди, кӕмӕн куыд йӕ бон у, афтӕ. Нӕ зон, цӕмӕ цӕуы ацы хабар, уый. Хуыздӕрырдӕм, конечно. Адӕм нӕхе ӕвзагбӕл фулдӕр дзордзӕнцӕ, нӕхе ӕгъдӕуттӕ фулдӕр зиуодзӕнӕй. Тамерлан, ӕртӕккӕ цы фехъуыстам, ууыл дӕр аныхас кӕндзыстӕм, фӕлӕ ма гӕнӕн ис ӕмӕ ӕвзаджы рӕзтыл чи сахаддзӕн, ахӕм хъусынгӕнинаг. Домен РФ-ы нырӕй фӕстӕмӕ пайдагӕнӕн ис Уӕрӕсейы национ 17 ӕвзагыл фыст интернет-адристӕй. Сайтты нӕмтты ныр фӕнысангӕнӕн уыдзӕн национ алфавитты символтӕ. Зӕгъӕм, сӕ хъул сахабат абазинаг, алтайаг, тӕтӕйраг, удмуртаг, чувашаг, цӕцӕйнаг ӕмӕ ма цалдӕр ӕндӕр ӕвзагӕн. Иронӕн дзы бынат нӕма разынд, фӕлӕ ахӕм хуызы ӕххӕстгонд цӕуы президенты уынаффӕ национ ӕвзӕгты политикӕйы тыххӕй. Амынд сты чысыл адӕмыхӕттыты ӕвзӕгтӕ ӕмӕ сӕ пайда кӕныны мадзӕлттӕ. Домӕнтӕ РУ ӕмӕ РФ-ы координацион центры директор Андрей Воробьев куыд зӕгъы, афтӕмӕй сайты номы фыссӕн уыдзӕн национ алфавитты 35 дамгъӕйы. Уый руаджы фӕфылдӕр хъуамӕ уа интернетӕй пайдагӕнджыты нымӕц. Хъӕппӕрисы автортӕ канд ууыл нӕ хъуыды кӕнынц. Сӕ нысан ӕрмӕст ӕвзӕгты бирӕвӕрсыгдзинад бахъахъхъӕнын нӕу. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хӕдбындур кӕны Уӕрӕсейы интернет, стӕй йӕ бон апарахат уӕвын уыдзӕн бӕстӕйы кӕцыфӕнды раныл дӕр. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ доменты координацион центры разамынд раздӕр сарӕзта иртӕстытӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй адӕмыхӕттытӕ сӕ национ ӕвзӕгтӕ хъӕуынц, фӕлӕ дзы интернеты сӕ бон спайда кӕнын нӕ уыд. Глобалон хыз куыд кӕд афтӕ зӕгъӕн и, уӕд не мбӕрста алфавитты символтӕ. Ныр сын уымӕн фадат фӕци. Ахӕм хабар, Тамерлан. Ӕмӕ фӕстӕмӕ куы раздӕхӕм мӕнӕ не рфарстмӕ, уӕд уымӕй дӕр, уымӕй дӕр та бӕрӕг у, уӕддӕр адӕм сӕ зӕрдӕ цӕуылдӕр дарынц. Фӕрсгӕ ничи бакодта, дамгъӕ соннӕй, зӕгъгӕ. Цӕуылнӕ бафтыдтой? Кӕм? Мӕнӕ интернеты доментӕ кӕм кӕнынц фыссынц, уырдӕм. Ерӕ ис фӕрсын, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы фарстатӕн цифрӕйы комитет чи сты, Даниил Гахаты ма национ фарстаты министрады сӕргълӕууӕг чи у, министр Бӕгъиаты Алан. Уыцы дыууӕ паддзахадон уӕнгы хъуамӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, иумӕ бакусой, уыцы хабарыл, цӕмӕй дзы адӕмгъӕ дӕр фӕзына. Ӕмӕ махӕн нӕ бон уа сайт схонын ӕгъдау.ру. Кӕннод дын дӕр исты ахӕм. Стӕй кӕд нӕ рӕдыйын, Тамерлан, уӕд уыцы ӕйӕн уадиссӕгтӕ ницы хъӕуы. Мӕнмӕ скандинаваг ӕвзӕгтӕй кӕцыдӕр Уый диссаг нӕу. Юникоды ис, Юникоды, фӕлӕ бакусын ыл хъӕуы. Чи дыл хъуамӕ бакуса? Уый ныр курдиат? Фыццаг та уый вӕййы, мӕ исти хъуамӕ бафӕрса, кусут ӕви нӕ. Бафӕрсӕм сӕ телеуынадӕй. Тамерлан, ӕмӕ ма уӕд нӕ ныхасы кӕрон ахӕм ӕвӕццӕгӕн хатдзӕгон кӕронбӕттӕнӕн дзуапп гӕнӕнимӕ фӕлхатт дӕр скӕндзынӕ дзуапп, фӕлӕ уӕддӕр ирон адӕймаг закъонӕй разыйӕ цӕмӕй баззайдзӕн, куы йӕ сфидар кӕной? Ма куы-иу фӕдзырдтам. Уӕддӕр хатдзӕгӕн. Хатдзӕгӕн куы-иу бакусӕм закъоны фидаргонды фӕстӕ, ӕмӕ йӕ фӕстӕ цы уынаффӕтӕ хъуамӕ райсой хицауады, закъон парламент ныффидар кӕны. Парламент закъон куы ныффидар кӕны, йӕ фӕстӕ хицауад хъуамӕ ныффидар кӕна дуне уынаффӕтӕ алы рӕтты, цӕмӕй ӕвзаг уырдӕм апарахат кӕна. Мӕ сыл кӕд хицауад бакуса закъон, цӕмӕй йӕ царды рацӕуа, йӕ тыхы бацӕуа, уӕд, мӕнмӕ гӕсгӕ, алы царды фӕзилӕн дӕр закъон фӕзындзӕнис. Ӕддӕмӕ куы ахизӕм, уынгмӕ уӕддӕр уындзыстӕм, телеуынад дӕр уындзыстӕм фылдӕр, мӕнӕ интернет фӕрӕзты дӕр уындзыстӕм, ома пайда кӕнын куы райдайӕм, уӕд арӕхдӕр нӕм хаудзӕнис, фадат нын уыдзӕнис ӕвзагыл ног цыдӕр мигӕнӕнтӕ кӕннод ӕрмӕджытӕ кусынмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ фидӕн та сывӕллӕттӕй у. Нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр ӕвзаг куы нӕ ахуыр кӕной, куы нӕ дзы пайда кӕной, мӕнӕ ардӕм куы нӕ цӕуа смартфонтӕм ӕмӕ телеуынадмӕ, уӕд ӕвзагӕн фидӕн нӕй. Ӕмӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ фӕпайда уа интернеты хабӕрттыл. Мультимедиа кӕй хонӕм, уыдоны хабӕрттыл. Искусственный интеллект, рӕзгӕ зондӕй хонӕм иронау, аразгӕ зонд, уыцы хабӕрттыл. Мӕ уыдоныл та хъӕуы лыстӕг бакусын. Мӕ дзы куыст бирӕ и, фӕлӕ йын бындур сӕвӕрын хъӕуы закъонӕй. Бамбӕрстам. Цау зӕгъӕд, уӕдӕ ма цы бафтауӕм мах дӕр. Стыр бузныг дын, Тамерлан, кӕй нӕ бӕрӕг кодтай, уый тыххӕй. Тынг ӕхсызгонӕй дӕм байхъуыстам, бирӕ цыдӕртӕ гӕнӕн ис нӕхӕдӕг дӕр баст. Гӕнӕн нӕ, фӕлӕ афтӕ у цӕгӕй дӕр. Бузныг дын. Бузныг. Рекламӕйы фӕстӕ сӕмбӕлдзыстӕм ацы студимӕ нӕ хъӕуы. Гугаты Юсуф цӕры туркаг горӕт Анталияйы. Йӕ фыдӕлты бӕстӕмӕ ссӕуынмӕ йӕм йӕ фыдӕлты бӕстӕмӕ ссӕуынмӕ йӕ зӕрдӕ рагӕй тырныдта ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Фыццаг хатт Ирыстон бабӕрӕг кодта фарон. Фӕстӕмӕ куы аздӕхт, уӕд ӕй фӕхатыдта, фыдыбӕстӕ йӕхимӕ тынгдӕр ӕлвасын райдыдта, зӕгъгӕ. Арӕхӕй-арӕхдӕр хъуыды кӕнын райдыдта ногӕй та фыдӕлты зӕххыл ӕрлӕууын, хъару дзы райсын, Йӕ хӕрзадонӕй йын ануазын, урссӕр хӕхты цъуппытыл афӕлгӕсын. Бирӕ йыл нӕ хъуыды кодта ӕмӕ та ацы сӕрд дӕр ӕрцыд, кӕддӕр йӕ тугхӕстӕг хистӕртӕ кӕмыты цыдысты, уыцы ранмӕ. Мах ӕрыгон лӕппуйы ӕрбахуыдтам нӕ студимӕ, уымӕн ӕмӕ нӕ бафӕндыд йемӕ канд Турчы цӕрӕг цыма у, афтӕ аныхас кӕнын нӕ, фӕлӕ ма куыд дизайнеримӕ дӕр. Юсуф у уазӕгуӕтты бӕстыхӕйттӕ аивгӕнӕг. Цымыдисаг нын у фӕсарӕйнаг специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ Ирыстоны уазӕгуӕттӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц туркӕгтӕй ӕмӕ нырыккон дизайнерон домӕнтӕ цавӕр сты? Уӕвгӕ ма ӕндӕр хъуыддӕгтыл дӕр аныхас кӕнинаг стӕм, фӕлӕ уыдоныл дӕр йӕ рӕстӕгыл. Изӕр хорз, Юсуф. Дӕ изӕр хорз, Юсуф. Изӕр хорз, бузныг. Иугӕр уал дизайнеры куыстӕй райдыдтам ныхасӕй, уӕд мӕ фӕнды бафӕрсын, дизайнеры куыст дӕу ссардта ӕви йӕ ды ссардтай дӕ дӕсныйад? Махӕн нӕхи куыст уыди уый. Раздӕр нӕ фыд дӕр архайдта, мах куыд архайӕм, уыйас нӕ уыди, фӕлӕ раздӕр ӕндӕрхуызон. Стӕй ме фсымӕр дӕр уыцы куыстыл архайдта, ӕз дӕр уыцы куыстыл архайын уыцы Нӕхи куыст уыди, ӕз мӕхуыдӕг ссардтон. Мӕхи фӕндыди, мӕ уфтӕ нын рауайди. Ах, ӕвӕццӕгӕн дӕ фыды ӕмӕ де фсымӕры куы уыдтай цӕрӕнбонты, уӕд дӕуӕн дӕр ӕндӕр гӕнӕн нал уыди. Нал уыди, мӕ уыцы куыст нын хорз уыди, мӕ уыцы куыстыл архайдтам мах дӕр. Уыцы куыст зыдтам, мӕ ууыл архайдтам. Юсуф, ардӕм ӕрцыдтӕ дыккаг хатт Ирыстонмӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, куыд дизайнер дӕсны, афтӕ дӕ цӕст хӕссын райдыдтай, куыд арӕзт у Дзӕуджыхъӕу, цавӕр ахорӕнтӕй пайда кӕнынц, фидауы, нӕ фидауы. Дӕ хъуыдытӕ нӕ фӕнды уый тыххӕй базонын? Ӕз дыккаг хатт ам дӕн, раздӕр хатт куы рбацыдтӕн, уӕд 10 бон уыдтӕн. Ӕртӕ дыууӕ къуырийы ацыран дӕн. Мӕ Асран хорз у, уӕддӕр дзы алцыдӕр хорз у. Мӕ куыстӕй раздӕр ам иронаг кӕй дзурут, уый тынг хорз у. Хӕринаг дӕр дзы тынг хорз у, алцыдӕр дзы тынг хорз у. Тынг хорз дзы кувынц дӕр. Ӕнӕуи махмӕ гӕсгӕ, Туркмӕ гӕсгӕ гыццыл дӕр кусын хъӕуы Асран. Ӕркуыдонӕй зӕгъон, фӕндӕгтыл хызартӕ ног кӕнын хъӕуы, гыццыл дӕр дзы кусын хъӕуы. Куы ис, гыццылдӕр хуыздӕр уа, рӕсугъддӕр уа. Гыццыл уый уӕзданӕй зӕгъыс ӕви уӕддӕр фылдӕр? Фылдӕр нӕ, хорз у, уӕддӕр хорз у, уӕддӕр ӕвзӕр нӕу, хорз у. Зӕронд горӕт у, уый хорз у уӕддӕр. Кӕс-ма, дӕ ныхӕстӕ ма ферох уӕд, бахатыр кӕ, фӕлӕ Хъуысаты Сатридин та афтӕ фӕзӕгъы. Ӕз, дам, Ирыстонмӕ куы рцӕуын, уӕд нӕдӕр фӕндӕгтӕм фӕкӕсын, нӕдӕр асфальт куыд ӕвӕрд у, уымӕ фӕкӕсын. Ӕз цин фӕкӕнын, мӕ фыдӕлты зӕхмӕ кӕй ӕрбацыдтӕн ӕмӕ йыл мӕ къӕхтӕ кӕй рывӕрдтон, ууыл мӕ мын уый тых фӕдӕтты, зӕгъгӕ. Ерды та дизайнер, мӕ дон та дӕ цӕстӕнгас уӕддӕр фӕхӕцы аивдзинадыл дӕр, нӕ? Кӕмдӕр цыдӕр баивис, кӕмдӕр цыдӕр ногӕй скӕнис, сызмӕнтис, гӕнӕн ис ӕмӕ уӕддӕр дӕм цавӕр хъуыды мӕнӕ нӕ арӕзтӕдты ӕддаг бакаст, зӕгъӕм, мӕнӕ проспекты куы фӕцӕйцӕуай, уӕд иууылдӕр диссагӕй баззайынц, зӕронд хӕдзӕрттӕ дзы кӕй бахъахъхъӕдтам сӕ архитектурӕ еумӕй. Дӕумӕ та цавӕр хъуыдыйы? Садреттинӕн йӕ хъуыды хорз хъуыды у. Мах дӕр уф дӕр бацӕуӕм, ацӕуӕм, фенӕм, баулӕфӕм. Ардыгӕй Туркмӕ ацӕуынц, ӕндӕр ранмӕ куыд ацӕуынц. Мах дӕр ам фӕнды ӕрбацӕуӕм, мах дӕр нӕ фыдӕлты бӕстӕ фенӕм. Мӕ мӕхи куыстмӕ гӕсгӕ куы кӕсон, уый та хъӕуы мӕ гыццыл дӕр сног кӕнон. Проспект Вейнич дӕр ӕхсӕв дӕр уырдӕм ацӕудзынӕн. Уым хорз у, алцыдӕр дзы фидар у, рӕсугъд у. Уӕддӕр сыгъдӕг у, тынг сыгъдӕг у. Фӕлӕ махмӕ куыд у, хуыздӕр, ногдӕр куы уа, мӕ разӕй сымахмӕ йӕ хицаумӕ чи аразы, чи дзы цӕры, уымӕн туристӕн дӕр алкӕмӕн дӕр уфтӕ хуыздӕр уыдзӕн, уфтӕ хъуыды кӕнын, кӕд сӕ бон у, кӕд игӕнӕ. Кӕд нӕ, уӕд афтӕ дӕр хорз у. Никӕй хъыгдары. Юсуф, зӕгъ-ма, уӕддӕр дӕ дӕсныйадмӕ куы раздӕхӕм фӕстӕмӕ, зӕгъӕм, райсомӕй сыстадтӕ, дӕхи рӕвдз кӕныс дӕ куыстмӕ, куыд райдайы дӕ бон, цӕмӕй райдайыс ӕмӕ куыд ахицӕн вӕййы? Дӕ боны тыххӕй ма нын радзур. Хасран фӕрсыс Туркы фӕрсыс? Турчы. Туркы фӕрсыс. Сымахмӕ куыд вӕййы, махмӕ дӕр? Амӕй ам гыццыл мӕ цӕстытыл уайы куыд вӕййы ӕмӕ куыд ахицӕн вӕййы дӕ бон, уый фӕлӕ уӕддӕр. Ам уфтӕ вӕййы гыццыл рӕстӕг вӕййы улӕфӕм зӕгӕ ӕрӕджы вӕййы. Усран дӕр куыстын куы вӕййы, куы хъӕуы, уӕд сахат авдыл сыстӕм, нӕхи сцӕттӕ кӕнӕм, саразӕм. Уый фӕстӕ райсом хӕринаг бахӕрӕм хӕдзары. Кӕй фӕнды райсом хӕринаг хӕдзар дӕр бахӕрын, мӕ хъуыддаг нӕ бафӕразын хӕдзары бахӕрын. Мӕ уый фӕстӕ ацӕуӕм куыстмӕ райдайӕм, махмӕ дӕр сахат астыл, фарастыл балуанӕм кусынмӕ. Сахат хсӕзы онг, фондзы онг, куыст бирӕ куы вӕййы, уӕд фылдӕр. Уфтӕ вӕййы, куыримӕ фондз бон чи кусы, уыхӕм дӕр вӕййы, ӕхсӕз бон чи кусы, уыхӕм дӕр вӕййы. Ома, зӕгъын, дӕ куыст цӕимӕ баст у? Мӕнӕ дӕ куыстмӕ ӕрбацыдтӕ ӕмӕ цы фӕкусыс, уый нӕ фӕнды базонын. Разы ацӕуӕм уым немӕ чи кусы, кусӕгтӕ, уыдонимӕ гыццыл абадӕм, фӕныхӕстӕ кӕнӕм, абон цы кусинаг стӕм, уыдонӕн сӕ программ скӕнӕм, сымах уӕхи куыд аразут ам куысты. Мах дӕр уфтӕ нӕхи саразӕм, цы хъӕуы кӕнын, цы хъӕуы дзурын. Уыдон аразӕм, стӕй та куыстмӕ райдайӕм, куыд хъӕуы, уфтӕ. Абон цы бахъӕудзӕн, уый кусӕм, уый фӕстӕ цы бахъӕудзӕн, уый акусӕм. Ухӕм хабӕрттыл махмӕ дӕр. Ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзыстӕм, цӕмӕй нын Юсуфы проекттӕ, йӕ куыстыты дӕнцӕгтӕ равдисой хуызистытӕй, ӕмӕ уыдон телевизормӕ кӕсӕг уыдонмӕ кӕсдзӕни, мах та дарддӕр ныхас кӕнӕм, нӕ? Мӕнӕ уӕвгӕ ныртӕккӕ цыдӕриддӕр уынӕм, уыдон сты иууылдӕр дӕ проекттӕ, къамтӕ. Аив сты, рӕсугъд сты. Зӕгъ-ма, Юсуф, дӕ хорзӕхӕй, Турчы дизайнерон куыстытӕ фылдӕр европӕйагмӕ хӕстӕгдӕр лӕууынц ӕви дзы цавӕрдӕр национ миниуджытӕ дӕр уӕддӕр баззайы? Турчы фылдӕр мах кӕм стӕм, Антали кӕм улӕфынц, уыцы отельтӕ фылдӕр. Уырдӕм фарон махмӕ Анталимӕ 6 миллион турист ӕрбацыди. Отельтӕм. Уым мӕнмӕ уфтӕ кӕсы, уфтӕй зоны, кӕд раст зонын, нӕ зонын, уый дӕр нал хъуыды кӕнын. 20 мины? 20 миллион. Милуаны. 20 миллион нӕм турист ӕрбацыди Анталимӕ. Фӕлӕ Antalyalar Alanya дӕр баст у, Manavgat дӕр, Side дӕр, Kemer дӕр, Bellek дӕр, уыдон дӕр стыр горӕттӕ сты, уым дӕр стыр отельтӕ, хорз отельтӕ ис. Уыдон дӕр Анталийыл баст сты. Гыццыл Авропамӕ гӕсгӕ у, мах кӕм стӕм, Антали гыццыл Италимӕ хӕстӕг у, Испанимӕ хӕстӕг у сӕ дзаумӕ дӕр. Но уыцы отелтӕн ӕр иу отел хицау куы вӕййы, уымӕн дӕс отел дӕр вӕййы, 15 отел дӕр вӕййы, стыр отелтӕ сты, сӕхионтӕ. Уыдон сӕхи Авропамӕ гӕсгӕ аразынц. Йӕ отелтӕ дӕр дзы изӕрӕттӕ, ухӕмтӕ дӕр кӕмӕ хорз кӕсуфтӕ дӕр вӕййы. Фӕлӕ сӕ фылдӕр дыууӕ азмӕ иу хатт, ӕртӕ азмӕ иу хатт, фондз азмӕ иу хатт хъуамӕ аивой иуылдӕр, сног кӕной, куыд сӕм хорз цӕуа турист, фылдӕр цӕуа. Ӕрбацыди бон бафыста 10 000, мӕ отель куы сног кӕны, уӕд 15 000 бафиды, 20 000 бафиды, ног дзы куы вӕййы алцыдӕр. Но уыдон алы аз дӕр, куы нӕ уӕддӕр дыууӕ азмӕ иу хатт, ӕртӕ азмӕ иу хатт сӕ сног кӕнынц. Ног отелтӕ дӕр аразынц, зӕрӕдтӕ дӕр сног кӕнынц. Ногӕй-ногмӕ. Ма ер уӕддӕр та, зӕгъӕм, мӕнӕ национ миниуджытӕм здӕхт чи у, ер зӕгъӕм, ам мӕнӕ кафетӕ, хӕрӕндӕттӕ кӕй хонынц, нӕ, уыдонмӕ уӕддӕр ӕргомдӕр мах здахӕм, ер мӕнӕ зӕгъӕм, ирон национ хабӕрттӕ ӕвдыст кӕм цӕуынц, ахӕм цавӕрдӕр хӕрӕндӕттӕ, отельтӕ нӕм ахӕмтӕ ис, нӕй, мӕ бон зӕгъын нӕу, фӕлӕ Турчы уыцы хъуыддаг гыццыл дӕлдзиныг дӕр у, нӕ? Уым афтӕ зӕгъыс, Италимӕ хӕстӕгдӕр кӕнӕм. Туристӕн цымыдисагдӕр нӕу, мӕнӕ цыдӕр национ миниуджытӕ кӕм ахӕм бынат ацӕрын. Хӕр Туркмӕ ахӕм сты, мӕ хуыдӕг уыдтӕн Итали дӕр уыдтӕн, Испани дӕр уыдтӕн. Туркы хӕринаг дӕр тынг бирӕ. Ам куыд у? Ам сымахмӕ дӕр, нӕхимӕ дӕр хӕринаг тынг бирӕ, нозт тынг бирӕ. Отелты дӕр, ресторанты дӕр Туркы хӕринаг дӕр тынг бирӕ. Саразынц хӕринаг, куы бацӕуыс, уӕд ресторантмӕ. Уым алыхуызон хӕринаг дӕр вӕййы. Уый дӕр хорз кӕсы туристтӕм, нозт дӕр дзы вӕййы ӕнӕхъӕн бон. Боны изӕры куыд хъӕуы, уфтӕ. Мӕ уый дӕр сӕм хорз кӕсы, фӕлӕ Авропайы уфтӕ нӕ, Италийы дӕр, ӕндӕр ран дӕр куы ацӕуыс, отелмӕ бацӕуыс, куы дзы вӕййы, уӕд дзы ӕрмӕст райсом хӕринаг вӕййы, уый бахӕрыс, ацӕуыс, баулӕфыс, хуыссынмӕ ӕрбацӕуыс. Туркы та ӕндӕр хуызӕн у, отелы куы ахизыс, гыццыл къахе дыууӕ минут куы ацӕуыс, уӕд денджыз дӕ, уыдон денджызмӕ хӕстӕг отелтӕ сты. Турк уый ӕндӕр хабар у, уфтӕ конд сты сӕ хъуыды дыууӕ ссӕдз, ӕртӕ ссӕдз раздӕр дӕр кӕд уӕдӕр ме туризмыл конд у, мӕ сӕ хъуыды уфтӕ уыд, уыдонӕн сӕ фыдӕлтӕ дӕр уфтӕ фӕхъуыды кодтой, мӕ уфтӕ сарӕзтой. Зӕгъ-ма, Юсуф, ныртӕккӕ Антали, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм ран у, ӕмӕ дзы метрӕй метрмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы отельтӕ ӕмӕ фысымуӕттӕ ис, нӕ? Ӕмӕ иуӕй иннӕ диссагдӕр, иуӕй иннӕ аивдӕр, ӕддаг бакастӕй дӕр, йӕ лӕггӕдты бӕрцӕй дӕр. Цӕмӕй хъуамӕ рацахсай туристы зӕрдӕ, цӕмӕй дӕумӕ ӕрбацӕуа, уымӕн ӕмӕ куы взара, уӕд хуыздӕр равзардзӕн, йӕхимӕ гӕсгӕ хуыздӕр чи фӕкӕсдзӕн, уый. Ӕмӕ цӕмӕй йӕ сразӕнгард хъуамӕ кӕнай, цӕмӕй мӕнӕ, зӕгъӕм, ды кӕй сарӕзтай, уыцы сфӕлындыдтай, уыцы отельмӕ ӕрбацӕуа. Ус хабар афтӕ вӕййы, кӕмӕ хорз кӕсы, хорз отелты дзы, йе рбинонтимӕ чи ацӕуы, ахӕм отелты сывӕллӕтты тыххӕй дзы алцы хуызон. Кӕмӕ сывӕллӕттӕ хъазой, хорз сӕм кӕса, ахӕм отелтӕ дӕр ис. Ӕрыгонтӕ мӕ мӕ азӕй мӕ не гыццылдӕр, мӕ не стырдӕр, уыдон цыхуызӕн отелтӕ уарзынц, ахӕмтӕ дӕр ис. Турк алыхуызон отель дӕр ис, алыхуызон хабар дӕр дзы ис. Кӕмӕ хорз фӕкӕса, мӕнмӕ цы хорз фӕкӕса, уый дӕмӕ хорз нӕ фӕкӕсдзӕн. Ды ӕндӕрхуызон фӕхъуыды кӕндзынӕ, ды та ӕндӕрхуызон фӕхъуыды кӕндзынӕ. Но уый тынг бирӕ дзы ис, равзар, кӕй дӕ фӕндай, кӕй дӕ фӕндай, кӕй дӕ фӕндай. Уый хорз у, кӕмӕн йӕ денджыз хорз у, кӕмӕн дзы хӕринаг хорз у, кӕмӕн отел хорз арӕзт у, кӕмӕн дзы сывӕллӕттӕн хорз у, баулӕфой дзы. Кӕмӕн дзы ӕрыгонтӕн зӕгъут ӕнхъӕлдӕн, афтӕ ныхас уыдонӕн хорз у, уый кӕй куыд фӕнды, афтӕ равзарынц. Ер дӕ бафӕрсин, Юсуф, ӕмӕ куыд дизайнер, афтӕ дӕм кӕцы уазӕгуӕттӕ кӕсынц хуыздӕр Ирыстоны, фӕлӕ реклама рауайдзӕни, нӕ, куы сӕ ранымайай, уӕд. Фӕлӕ гыццыл ӕндӕрхуызон дӕ бафӕрсон, отельтӕй Ирыстоны отельтӕй нӕ уазӕгуӕттӕй дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цавӕр миниуджытӕ фӕцыдысты отелы, иннӕтӕ та ма цы цух сты, цӕуыл ма цы хъӕуы бакусын? Раздӕр хатт ам куыдтӕн, уӕд ном фрӕзын зӕгъон, отель ном, уый. Реклама нын куы рауайа, мын фӕхыл кӕндзысты. Уӕд ма раттӕм, раздӕр хатт куы рбацыдтӕн, уӕд зымӕгы иу отель уыдтӕн ам еды горӕты, уый хорз отель уыди. Фыццаг хатт ам дӕн, ӕркӕм дӕн, уый дӕр хорз, хорз арӕзт сты, ног сты. Фӕлӕ ардӕм дӕр турист цӕуы, турист куы рбацӕуы, уӕд кӕсы, кӕм хорз бафынӕй кӕндзынӕн, кӕм хӕринаг хорз уыдзӕн. Турист уымӕн ӕрбацӕуы, улӕфынмӕ ӕрбацӕуы, хӕринагмӕ ӕрбацӕуы. Мӕ сӕхуыдтӕг дӕр зонынц хабӕрттӕ куыд сты, уый. Уӕддӕр, Юсуф, кӕм уыдтӕ, уый нӕ загътай, фӕлӕ мӕ уӕддӕр фӕнды фехъусын мӕнӕ райсомы хӕрд алы ран дӕр и, нӕ? Изӕры хӕрд дӕр, сихоры хӕрд дӕр, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ мӕнӕ йӕ лӕггӕдтӕй та Турчы онг хӕццӕ кӕнӕм ӕви ма нӕ акусын хъӕуы? Нӕма Турчы нӕ хӕццӕ кӕн ацы ран акусын хъӕуы, уый мӕ Турк туризмӕ сӕри фылдӕр, сӕ куыст дӕр хай у, алы ран дӕр куы нӕ, уӕддӕр Анталийы ӕрдӕнджыз кӕм уым фылдӕр туризмӕ цӕрынц. Мӕ уыдонӕн сӕ куыст дӕр хай у. Алыхуызон хабар дӕр зонынц, Туркмӕ нӕма дард у гыццыл дӕр. Акусын хъӕуы. Ӕргом ныхасы къӕм нӕй, зӕгъгӕ, нӕ ӕмбисонд куыд зӕгъа, афтӕ. Юсуф, цалынмӕ ма уӕддӕр уазӕгуаты тыххӕй дзурӕм, нӕ, цалынмӕ Ирыстоныл тыххӕй ныхасмӕ нӕ рахызтыстӕм, уӕд махӕн хъусынгӕнинаг. Уыцы рӕстӕг та уал Уӕрӕсейы банымадтой 2030 азмӕ фысымуӕттӕ тынгдӕр кӕм нӕ фаг кӕндзӕн, уыцы рӕттӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой нӕ бӕстӕйы туроператорты ассоциацийы. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕмткӕй райсгӕйӕ уыцы мгъуыдмӕ нӕ бӕстӕйы уазӕгуӕтты фӕзындзӕн 4400 минмӕ ввахс уаты. Ӕппӕты фылдӕр бафтдзӕн Краснодары край фысымуӕттыл 55 532 уаты. Чысыл фӕстӕдӕр аззад Мӕскуы. Ногуӕттӕ дзы уыдзысты 53 749. Уӕвгӕ, ацы дыууӕ регионы ныронг дӕр нымад уыдысты фысымуӕттӕ ӕппӕты фылдӕр кӕм ис, ахӕмтыл. Стӕй сӕ иу хай фӕзындзӕн паддзахадон ӕххуысы фӕрцы. Фӕлӕ иу туристтӕ афтӕ бирӕ кӕнынц, ӕмӕ сын Мӕскуы, афтӕ ма Краснодары уазӕгуӕттӕ куыд фӕстӕмӕ нал фаг кӕнынц. Ноджы къаддӕр кӕм сты, уыцы регионты номхыгъдмӕ та бахаудысты Адыгея, Ростов ӕмӕ Омскы областтӕ. Зӕгъӕм, Адыгейы иу уатыл дзурджыты бӕрц схӕццӕ вӕййы 229 адӕймагмӕ. Афтӕ ма зӕрдӕхсаинаг уавӕр сты Амуры, Ростовы, Новосибирскы, растдӕр зӕгъгӕ, Ярославлы, Псковы ӕмӕ Тюмены облӕсттӕ, стӕй Ханты-Мансийаг автономон зылды ӕмӕ Удмуртий. Бӕрнон кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уымӕн йӕхи аххосӕгтӕ ис, Людӕ. Нӕ уыдысты сӕхицӕн уыцы регионтӕ ӕнхъӕлмӕ сӕм туристтӕ ныккӕлдзысты, зӕгъгӕ. Уӕдмӕ афтӕ уӕлдайдӕр бирӕ бӕстӕтӕ сӕхи куы атигъ кодтой Уӕрӕсейыл ӕмӕ нын сӕ бабӕрӕг кӕныны фадат куы ӕнцой куы нал уыди, еуӕддӕр уый фӕстӕ фӕбирӕ сты. Ныр адӕм зилынц мидбӕстӕйы ӕмӕ сӕ фысымуӕттӕ дӕр ахайдӕр хъӕуы. Бафтаудзынӕн ма уый, ӕмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕ республикӕйӕн бынат нӕ разынди. Федтай, ахӕм хатдзӕгтӕм ӕрцыдыстӕм. Фӕлӕ, Юсуф, фӕстӕмӕ куы раздӕхӕм, рӕстӕг нын уыйас бирӕ нал баззад ӕмӕ уӕддӕр Ирыстоны та дӕ бонтӕ куыд ӕрвитыс? Гыццыл ууыл дӕр аныхас кӕнӕм. Ирыстоны алцыдӕр хорз уыди, зӕрдиаг уыди. Эр фембӕлӕм, райсомӕй куы сыстын, уӕд мӕм базонынц мӕ ӕмбӕлттӕ. Уыдонмӕ фембӕлӕм, азилӕм. Уый фӕстӕ ногтимӕ, уый фӕстӕ ногтимӕ фӕзилӕм. Хӕхтӕм дӕр ацӕуӕм, те дӕр абадӕм ресторанты. Куыд хъӕуы, ам нӕ бонтӕ тынг нын тагъд ауадысты. Нӕ базыдтам, дыууӕ къуыри ам дӕн, мӕ дыууӕ бон хуызӕн тагъд-тагъд ауадысты. Алцыдӕр дзы хорз уыди. Кӕмыты бабӕрӕг кодтай, цы федтай? Хӕхтӕм астӕн, Фыййагдонмӕ ацыдтӕн, дыууӕ хатт Фыййагдон федтон. Ацы хатт мӕ мады хъӕумӕ ацыдтӕн Заманхъулмӕ. Уырдыгӕй нӕ ахуыдтой, уырдӕм астӕн. Мӕ горӕты дӕр уыдыстӕм, уым дӕр фӕзылдыстӕм. Ӕндӕр иу цалдӕр ранмӕ дӕр ацыдтӕн, фӕлӕ сӕ ном нал хъуыды кӕнын, куыд уыди, нал сӕ зонын. Фӕлӕ хорз уыди, алцыдӕр дзы зӕрдиаг уыди. Так та нӕ режиссертӕй ракурдзыстӕм, цӕмӕй нын равдисой, куыд разил-базил кӕныс Ирыстоны йӕ уыцы нывтӕ. Фӕлӕ ма мын зӕгъ, Юсуф, ардӕм дыккаг хатт йеддӕмӕ нӕма ссыдтӕ, нӕ? Фӕлӕ дын нӕ уый та зонгӕтӕ ӕмӕ ӕрдхӕрдтӕ цыма бирӕ фӕзынд, ахӕм хъуыды нӕм сӕвзӕрди, мӕнӕ ӕрмӕджытӕм куы кастыстӕм, уӕд. Куыд дын ӕнтысы уый? Арсран фыццаг хатт Иринӕимӕ зыдтам, нема никӕй зыдтон, мӕ хо сымахимӕ чи кусы, уый. Уый нӕхи кусӕг Гугкаты Иринӕ. О, сымахимӕ чи кусы, 10 азы раздӕр, 10 азы дӕр фылдӕр, 12 азы раздӕр. Уӕд нема нӕ фембӕлдыстӕм, уыимӕ дзырдтам, уӕд интернеты дзырдтам уыимӕ. Мӕ уый фӕстӕ дӕр иу цалдӕримӕ базонгӕ кодтам Асран, нӕхимӕ чи ӕрбацыд, уыдон. Уӕд ссардтӕн Анкарайы. Фӕлӕ ӕз фараст азы Антали цӕрын. Мӕ ӕрбацӕуын дзурдӕм, кӕрӕдзи базыдтам. Уыимӕ куы базонгӕ кӕнӕм, уый дӕр нӕхи чызг уыд Гугкаты Залинӕимӕ базонгӕ кодтам. Йӕ бинойнаг Руслан уыд, уыимӕ базонгӕ кодтам. Уый фӕстӕ уый ӕмбӕлттимӕ базонгӕ кодтам, уый ӕмбӕлттимӕ базонгӕ кодтам. Абон куыд уфтӕ, ӕмӕ уфтӕ-уфтӕ сбирӕ стӕм. Анталимӕ дӕр ӕрбацӕуын зулӕфынмӕ, уым дӕр фембӕлӕм. Чи дзы цӕры, ухӕмтӕ дӕр дзы ис, уым дӕр цӕрынц, ам дӕр цӕрынц, ухӕм ӕмбӕлттӕ дӕр нын ис. Мӕ уфтӕ сбирӕ стӕм, зонгӕ-зонгӕ кӕрӕдзи базыдтам, мӕ сбирӕ стӕм. Нын ис ӕмбӕлттӕ дӕр, ӕрхуыдтӕ дӕр. Ис нын. Уымӕй уӕлдай ма Юсуф зонӕм ӕй, ӕмӕ ды бабӕрӕг кодтай, дӕ фыдӕлтӕ кӕцӕй рацыдысты уыцы хъӕу Заманхъул. Ӕви нӕ? Раст? Мӕ мадӕлты хъӕу уыди уый. Мӕ фыдӕлты хъӕу Хуымӕллӕг. Уым та раздӕр хатт уыдтӕн. Фыццаг хатт куы рбацыдтӕн, уӕд та уым уыдтӕн. Ерма цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕ базыдтай уӕ мыггаджы тыххӕй къахвӕндаджы? Базыдтон уыдон дӕр, ног, ног исты дӕр базыдтон. Кӕдӕм ацӕуын, уым ног иу хабар, иу исты сахуыр вӕййын. Кӕдӕм ацӕуын, уым ног цыдӕр сахуыр вӕййын, уый хорз у. Стыр бузныг, нал нын и рӕстӕг, афтӕ зӕгъынц нӕ режиссертӕ. Юсуф, стыр бузныг дын, кӕй нӕ бӕрӕг кодтай, уый тыххӕй. Стӕй нӕ афтӕ нӕм нӕ зӕрдӕ дзурмӕ ма ныр ма бирӕ хӕттыты уыдзынӕм ӕмӕ дӕ цӕст цӕуыл ӕрӕвӕрдтай абон, уыдон иннӕ хатт, ома мӕнӕ фауинаг хабӕрттӕй зӕгъын, гыццыл фӕкӕсын кӕмӕ хъӕуы, уыцы хабӕрттӕй, уыдон иннӕ хатт куы нал фенай, уый дын зӕгъы нӕ зӕрдӕ. Стыр бузныг уын сымахӕн дӕр. Бузныг. Бузныг ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ та Ирыстоны фӕстӕмӕ куы сыздӕхтай. Бузныг, иумӕйагӕй. Тынг хорз. Хӕрзизӕр. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, нӕ программӕйы кӕронбӕттӕны та нӕ уӕ зӕрды ис иу чысыл бахъӕлдзӕг кӕнын иу видеойы руаджы. Фӕлӕ уал ма мын зӕгъ, Людӕ, хуымӕтӕг хӕдзарон бындз дӕ цӕсты цас кадджын у? Кадджын иу кадджын зӕгъы, уый зоны мӕ, мӕ цӕсты иу мур кадджындӕр нӕ куы нӕ цӕуынон уыд, та уымӕй хуыздӕр уаид. Фӕлӕ мӕ цӕмӕ фӕрсыс, уый ӕмбарын. Уый дӕр дын зӕгъдзынӕн, уымӕн ӕмӕ адӕмӕн дӕр ӕй фехъусын кӕнӕм. Ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй. Ӕртӕккӕ нӕ радзурдзынӕн. Тынг кадджын. Кадджын бындз нӕма фехъуыстон, фӕлӕ цы зӕгъынмӕ хъавыс, уый иурӕ ӕз ныртӕккӕ зӕгъдзынӕн. Раджы, раджы нӕ, фӕлӕ раджы уыди уыцы хъуыды, адӕмӕн дӕр ӕй фехъусын кӕнӕм. Бындзӕн ныр хъуамӕ йӕ сӕрӕй кува бритайнаг спортсмен, гольфӕй хъазӕг Томми Флитвуд. Цӕмӕн? Уый та ныртӕккӕ базондзыстут, зӕгъ-ма Иу чысыл пурти хъуамӕ бакъуырдтаид йӕ хъазӕн фӕзы ӕмӕ не нтысти. Ныртӕккӕ уыцы нывтӕ уынут уӕхӕдӕг дӕр. Бындз абадти уыцы пуртийыл ӕмӕ уый руаджы бындзы уӕзӕй уыцы пурти нысаныл сӕмбӕлд ӕмӕ тӕрхонгӕнджытӕ дыууӕ нал загътой. Ой, кадджын бындз нӕу уӕдӕ циу? Уӕдӕ уый руаджы ма рамбылдта 2 милуан доллары. Бындз куы нӕ уыдаид, уӕд уыдон дӕр нӕ рамбылдтаид. Федтат, Маюрамӕ кадджын уый тыххӕй фӕкаст. Уыйадыл махӕн ныртӕккӕ Фӕлӕ ничиуал ауыдта, мӕгуыр уыцы бындзы цы фӕци, уый бӕрӕг дӕр нал и. Ну, чи зоны, мӕ хӕлуарӕджы ахӕсты бахауди мӕ йӕ мадзал, ӕмӕ йӕ адзал афтӕ систы. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ахӕм рауади махӕн нӕ радон фембӕлд нӕ телекомпани кусы дарддӕр. Мах та сымахӕн зӕгъӕм хӕрзизӕр. Сӕрдӕй ма иу къуыри баззад ӕмӕ йӕ уӕхи фӕндиаг арвитут, цы фӕлладуадзӕн бонтӕ райдыдта, уыдонимӕ. Нӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм. Кӕддӕриддӕр ирон театрмӕ ног фӕлтӕр куы рбацӕуы, уӕд цыдӕр ногдзинад ӕрбахӕссы. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕм ӕндӕрхуызон фӕкӕсынц. Фӕлӕ-иу сценӕмӕ куы рахызтысты, мӕнӕ хуымӕтӕг гыццыл эпизоды, уӕддӕр-иу ӕндӕртӕ уыдысты. Терезӕ уыди ахӕм адӕймаг. Терезӕ не бакаст йӕ фӕлгонц. Ӕцӕг ирон мӕнӕ аргъӕутты фыст кӕй кӕмӕй загътой сылгоймаг, зӕгъгӕ, афтӕ арӕзт уыди. Хуыцау ын цас радта, ӕвӕццӕгӕн, йӕхӕдӕг дӕр уыйас агуырдта. Тереза. Йӕ ном дӕр ӕндӕрхуызон уыди сфӕлдыстады мидӕг. Театралон институтмӕ куы цыдыстӕм, ӕмӕ лӕууыдтӕн афтӕ иу фарсырдыгӕй ӕмӕ кастӕн, чи цыди мидӕмӕ, уыдонмӕ. Мӕнӕ ӕрбацӕуы Альбинӕ, мӕ йӕ фарсмӕ рӕсугъд чызг. Уый иу рӕсугъд уыди, мемӕ афтӕ кӕсгӕ баззадтӕн, мӕнӕ зӕгъын. Мӕ ме мбал чызгӕн афтӕ зӕгъын, Людӕ, зӕгъын, зам скусын. Уыртӕ, зӕгъын, уый раздӕр айсдзысты, мӕн айсдзысты, бакӕс мӕм, зӕгъын.